Iha jogu finais Tasa Funsaun Públika tinan 2024, ekipa feminina husi MZA hetan vitória hafoin halakon ekipa MAP FC ho skor 2 a 0. Jogu finais Tasa Funsaun Públika tinan 2024 ne'e realiza iha salaun futsal Bebora Dili, kuarta-feira lorokraik, loron 10 fulan Jullu tinan ne'e. Hanesan baibain adeptu sira husi ekipa rua ne'e sai support system hodi hakilar iel-iel, hanesan meius ida enkoraja ida-idak nia jogadór iha kampu. Hafoin jogu la'o, jogadór husi ekipa rua ne'e la fó fatin ba malu joga kontra-atake, maibé ikus mai nein jogadór ida marka golu, to'o jogu primeira parte remata ho skor 0 a 0. No tama iha jogu segundu parte nian, iha minutu 25, jogadór husi ekipa MZA FC hatama golu ida ba iha guarda-rede MAP FC nian, ho nune'e skor sai ba 1 a 0. Jogu kontinua no iha minutu 28, liuhusi jogadora Agostina Cabral ho númeru kamizola 17, marka tan golu ida, nune'e skor ba ekipa MZA sai ba 2 a 0. Jogu komesa manas, lakon lakohi lakon ba ekipa MZA. Ekipa husi MAP FC halo esforsu hodi duni tuir pontus ne'ebé sei 0, maibé to'o jogu segundu parte remata, sira la konsege hatama golu. Nune'e iha finais Tasa Funsaun Públika tinan 2024 ne'e, ekipa MZA mak sai manán-na'in iha primeiru lugár ho skor 2 a 0. Guarda-rede ekipa MZA, Josefina Pinto, kontente tebes to'o hetan vitória iha Tasa Funsaun Públika tinan 2024 ne'e. Di'ak, obrigada barak ba entrevista. Sente kontente tebes lori ami-nia instituisaun MZA, Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, sai hanesan kampiaun ba Tasa Funsaun Públika 2024. Sin, kontente. Ha'u la sura, mas kuaze ami halakon hotu. Kuaze ami halakon hotu, to'o ami mai iha finál ne'e. Sin. Esforsu ba futuru, ami sei tenta atu traballu de ekipa, treinu mais ou menus, porque ami ko'alia verdade katak ami la'ós futebolista, maibé komu ami ita-nia loron funsaun públika ne'e, entaun ita koko anima hotu ita-nia kolega sira seluk, liuhusi servisu hamutuk, dixiplina, tempu, depois traballu de ekipa ita bele hetan vitória finál. Enkuantu ba ekipa mane nian, ekipa Pendes FC maka sai hanesan manán-na'in bainhira kontra ekipa husi SEFOPE FC ho skor 9 a 4 iha jogu finais ne'e. Reportajen Novai Magno, Nono Mesquita, Televizaun Timor Post.